Gambar se, Yesus tauk berjalai di atau aik. Gambar 16. Yesus nadai kalak mulah penyalah, basa tipu kerja Iya selalih baik enda. Yesus ngajar keba semua mensia jalai Allah, ngayu ke sida ka nurut Iya. Tuhan Yesus madah ke semua mensia udah mulah penyalah. Meliak mayuh orang enggai ngaku diri berpenyalah. Sida ringat mati. Udah nya sida nangkap Tuhan Yesus. Udah ditangkap Iya dipalu. Diludah diputi sida. Tuhan Yesus nadai ka melawan sida. Iya ngayuka diri dipedih sida. Ulih Iya ka nanggung ukum penyalah mensia. Gambar 17. Tuhan Yesus nadai dipedih ida sida uga. Tapi Iya yak dibunuh, dipaku entang kayu ti dipelintang. Udah dipaku kayu yak ditanam. Dia Tuhan Yesus mati di antara dua iku orang ti jai. Tuhan Allah madah ke Yesus kalah mati ulih penyalah kitai. Alai Yesus mati iya nya nanggung ukum semua penyalah kitai. Enti kita ka ngaku penyalah diri, ka pechaya ke Tuhan Yesus, penyalah kita tau diampun. Kita ka pechaya ke Iya nadai? Rugi kita enti nadai pechaya ke Iya. Kita diukum. Gambar 18. Udah Tuhan Yesus mati, Iya dikubur. Dikubur ulih keba murid Iya. Dikubur dalam lubai bukit batu. Udah nya pintu kubur ditingga enggau batu ti besai. Udah nya udah tiga hari, bisi keba orang indu, kaban Tuhan Yesus ngabas kubur Iya. Datai ke kubur iya, Yesus nadai dia agi. Bisi keba pesuruh Tuhan dia. Pesuruh iya betutur enggau sida. Yesus dah pulai idup, Iya iya nadai ditu agi mia Iya. Sampai ke maya tu Yesus idup. Iya iya nadai tau mati agi. Enti kitai betutur enggau Iya, Iya iya tau ninga tutur kitai. Gambar 19. Udah Tuhan Yesus pulai idup, mayuh orang meda Iya betutur enggau Iya. Tapi tumeh siku murid Iya ti empai meda Tuhan Yesus ti pulai idup, betutur enggau kaban diri, Enti aku empai meda abi luka entang jari Iya, aku nadai pechaya Iya iya udah pulai idup. Udah nya Tuhan Yesus datai nguai Tumas, madah abi luka Iya enggau Tumas. Udah nya Tumas ke tau Iya udah pulai idup, ulih diri ti meda Iya. Tuhan Yesus ka kitai pechaya ke Iya, agi kitai ende galak meda Iya enggau mata diri. Gambar 20. Udah nya, udah 40 hari belakai Tuhan Yesus pulai idup. Iya iya ngemai keba murid iya ke sebuah bukit. Mia iya enggau sida. Kemaya tu aku ka bekalih ke surga. Udah aku bekalih ke surga, kita kalah madah semua orang Yesus udah mati. Udah disalib, ka nanggung hukum penyalah sida semua. Orang ti ngaku penyalah diri, minta penyalah diri diapuh enggau darah aku, pesti diampun. Pagi lusa iya ka entang aku di surga. Udah ya sida meda Tuhan Yesus terkatung ke surga. Udah iya terkatung ke surga, bisi dua iku pesuruh Allah datai ngoi keba murid iya. Mia sida, Pagi lusa Yesus ka bekalih kitu. Ka ngemai ke surga semua orang ti pechaya ke iya. Kita ka minta Tuhan Yesus ngapus penyalah kita nadai, ayu ke kita tau datai ke surga. Kaban menyadi, kemaya tu kitai ka ninga ke nyanyi agama. Ka ninga pelulu agi ke Tuhan Yesus. Ka ninga tipa gaya pengidup orang Keristin. Gambar 21. Salib Tuhan Yesus nyuruh kitai tekenang Tuhan Yesus kasih ke kitai. Tuhan Yesus ti nisi penyalah ayu kediri depedih disalib, ngulih ke Iya nanggung ukum semua penyalah kitai. Udah Iya mati, Iya pulai idup. Kemaya tu Iya ngesah orang te pechaya ke Iya. Enti kitai ngaku semua penyalah diri, minta Tuhan Yesus ngapus semua penyalah kitai. Pagi lusa kitai ka nugau entang Allah di seruga. Gambar 22. Tuhan Yesus madah ke bisi dua jalai, suti jalai te lantang, suti jalai te sekut. Baru adai semua orang nganya jalai te lantang. Jalai tu nuju ke ukum dalam api te nadai tau padam, selalih idup enda. Enti bisi siku orang pechaya ke Tuhan Yesus ka nurut perintah Iya, alai iya orang iya berpindah ari jalai te lantang ke jalai te sekut. Jalai te sekut menuju ke idup entang Allah ke seruga. Kita ka pechaya ke Tuhan Yesus nadai? Enti kita ka pechaya ke Iya, betutuh beketu enggau Iya. Tuhan Yesus, aku ka ngaku diri bersalah. Aku tau bada Nuan mati entang kayu salib ka nanggung ukum semua penyalah aku. Aku ka minta Nuan ngampun semua penyalah aku. Membasuh ati aku Ngaiu ke aku tau nugau entang Tuhan Allah. Amin. Enti kita amat betutuh enggau ati pia enggau Tuhan Yesus, kitai nyadi anak Allah, Allah nyadi Apai kitai.